Kheno hambai chini media rokno, kwbangma channel ni, dibor jorani. Tini chwng bishes khlai Kanchanpur IS ni bisingo klaijak. Oro duita IS wngkha, kaisa khai main hwnkha omono tabuk chini Kanchanpur ni, mo Kanchanpur o, abo TTADC ni total school tongmani hwnkhe duita oi 150. Hwnkhe to 150 ni bisingo kaisa khe enrollment mane student kwrwi kha. Puila digi ta sema rogo. Aboni bagwi na 149. Khe tabuk sai mankha, aboni bisingo tai chaita motamuti komgwi student phailiya. Hwnkhe tabuk 144 school o kaham no student tongo. Total chini oro motamuti school o chwng je nai naimani chini enrollment bo hamya wngya, student ni kaham no. Hwnkhe tabuk nwng je samani abo ekdom 100% kubui. Chwng tini obono twino chwng oro kaisa monthly meeting, joto o 144 school ni teacher in charge wngya khe bai headmaster no twiwi chwng oro tini meeting khlaimani karon omono wngkha je i koyek din dhoriya je rajyoni kaisa potrika Doinik Songbad bare wai re wai borok sabogwi tongkha je Kanchanpuro ADC school ni je obostha khubui suchoniya, khub hamya wngwi tongkha. Teacher rok school o thangya, teacher rok somoi moto school thangya, thangmani yagulo bo dati no kiphilwi phaiyo rok hinwi nai. Abono sorojomini nainani bagwino, tini toitho nana bagwino, ebong abono tamo action nai man, bono action pho ma lanai bwle na. Khe boni bagwino tini chwng oro tini meeting khlaikha. Ebong oro kunu single teacher wngwi manya. Karon ani school tongo bwswk 144, ani teacher tongo 342. Karon abo divide khaikha hwnkhe kwnwi khoroknwi khoroknwi tongo. Jekhane enrollment kwbang, aro hwnkhe chwng enrollment kwbang emon koyekta school tongo, 153, nini omo hai khe, tamni 125, amo hai rok 139, 120, 112, amtwi rok khe kwbangma tongo. Khe o jaga o chwng saka, immediately aborokno jotono toitho songro khaina bagwi. Bo bo kendro o, mane bo bo school o chwng khnakha je proxy bo tongo hwnwi. O proxy rokno khub kom puisa rwui ulta master ni ukulo ukulo khapnwi tongo hwnwi khna. Hingkhe abono chwng saka within 15 days ni bisingo omo hai jodi tongkha hwnkhe o teacher ni bumung je teacher thangya, aboni ekdom kora sajaknai, chwng bono saiklang thangkha, ebong aboni bagwi chini oro ILEC committee tongmani, ILEC committee rokno bo chwng dagi kwlangkha, ebong SMC committee no bo chwng dagi kha. Bo teacher kuno aro khatir tongnani kok ya. Sikha bai kuno compromise kwrwi hai se. Sikha sara kuno jati, kuno, mane bongso kuchuk saka kasai miya. A khetre o chwng tabuk kora khai borokno sai kwlangkha je bwskangni maso bo haino omo hai khaiwi review meeting khlaijaknai. Review meeting khlaijaknai. Hingkhai obo chwng saka je twrwk twrwk chwng tabuk pilot project khlaiwi jekhane ekdom student kom, aboni student no kwrwngsa jaga tubuwi nai, aro teacher kwbang khlai nai, mane aroni je class, jeno class jeno kaham khai bokni full class jeno borok mana twi, aborokno bo chwng salaikha. Ebong tabuk kwbangma hostel je oro tongmani, char pasta hostel tongo chini o Anando, tamoni bono Anando Bazar bai chini Kanchanpur ni IS ni under o. A jaga rogo chwng hostel bari rijakha. Jemon Satnala o agi 100 tongmani, tai 100 bari rijakha. Obo khe Anando Sagar o tongo, obo khe ngo tongo, kwbangma tongo chini. Hingkhe aborokno jekhane je jagani student enrollment kom, aborokno chwng guardian bai sawi nai a hostel o jeskang tuni rwphaichinai. Mane borok bo quality education mana nangnai bwle na. Aboni bagwino tini khub oro kaham kaisa poribesh, oro kaisa meeting kha, chini meeting o manjak phaikha. O elakani no chini EM bobo khub jukti kok saka, omo twi rokno no bo saka. Kuno teacher jeno ke tai ontoto phaki riya twi. Phaki rimani manjak kha hwnkhe chwng bini birudde chwng departmental je action nana nangmani chwng a action nanai. Suja kok, aro tei kunu compromise. Sir, sir, je tini o to je phaiyarokno chwng bono saka, IS no saka, bono kaisa notice ridi, show cause notice. Bo karone bo tini phaimaya. Karon chwng ekdom pura list nai tongo. Protekti meeting o ebong protekti tabuk next tong khe chini IS bai deputy PU North Dhalai Unakoti ni bagwi oro chwng kaisa PU khlaijak kha, deputy PU khlaikha Utpal Debbarma no. Bono gari ni bebostha khairikha Idani kalo. Bo pura elaka tabuk gurinai, proti AIS office o thangwi bo register nainai. Oi je bises khe mid day meal. Mid day meal o je phaki ri tongmani. Chwrairokni chamungno borok chalai tongmani. Thik moto timely chaya, mane regular chariya wng tongmani. Aborokno toitho nai, bumung chwngno list rwdi, chwng loge loge action nanai. Hingke tei kaisa kok, tarpore bo independent de.